Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. UN or torfóttu Bormar hamicálla nomainda edde embasidor ókkol Mongdor dora gorí baade ekkáp wafes foóñicce dé ere hóbori ijlasot Mongdor babote tadarot gorí boyan ekkán zahér gorí diyé. Nomainda edde íba geilla háilla Mongdor uttore giyé, aijja Mongdor doine Hañcurata, Kainji, Zomete edde Ritidongor Kourenkokot giyé, zere Rohingya ókkole postar ókkol loi ítarar muckil ókkol zahér goijjé. Mongdor mamela boyan goijjé dé ere, mamela yíanor uore azadir sáte tehkik goríbar zorurot buli UN or nomainda Mis Renataye aijja raitta zahér gorí diyé. Endilla tehkik goríbolla Bormar hókumot loi razi rabbot óiye dé endilla dhoraiyéne dáiye goi dé ítarare Bormar hókumotor torfóttu modot dibar zorurot buli yó hoiyé. Ze fara ókkolot dora goijjé fara inor nam embasidor ókkole dorhás gorí niza faiyé buli yó hoiyé. Mongdor elakar musolman ókkolore modot dibar babote ekkafot asé dé Arkanor hókumot loi, hókumotor dak banglar mazé hókumotor zimmadar ókkol loi doroza bon gorí hás boirok uggúa yó goijjé.